يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Ассаламу Ӏалайкум, махкахой! Вай тахана Дала мукъалахь хьаж, Ӏумрат бохучу дешнийн маьӀна а довзийтар ду, цаьршинна юккъехь йолу башхаллаш а, хьаж фарз хилла бусулба нахана тӀедиллина долу хан а, цаьршинна бусулба динехь долу хьукма а, цунна далилаш а. Иштта хьаж, Ӏумратехь болу пайданаш хьахор бу вай, Дала мукъалахь. Хьаж бохучунна маьӀна. Хьаж бохучун Ӏарбойн маттахь долу маьӀна, иза цхьа хӀума лаар бохург ду. Ал-Халил бохучо аьлла, чӀогӀа лаар я дезар, я тӀегӀертар сийлахь лоруш долчу хӀуманна. ШарӀехь Делан цӀа хьараме ваха лаар ду иза, цхьа къаьстина долу Ӏибадат кхочушдан, шена башха долу бехкамаш долуш. Ӏумрат бохучун маьӀна. Ӏумрат бохучун маьӀна иза зиярат дар ду. Масала, цхьа стаг волчу зиярте вахар иза, аьлча санна. Иштта аьлла цуьнан маьӀна, цхьа нах Ӏаш болчу меттиге зиярат дар ду аьлла. ШарӀехь Делан цӀа хьараме вахар ду иза. Хьаж дечу хенахь а доцуш, цхьа къаьстина долу Ӏибадат кхочушдан шена башха долу бехкамаш долуш. Хьаж дарна а, Ӏумратана а юккъехь йолу башхалла. Хьаж Ӏумратах къастало хенан агӀорхьара цхьадолчу хьукманашкахь а. Хьажна шена билгалдина беттанаш ду, уьш долуш бен дан мегаш дац иза. Я цу ханна бен ният дича хила а ца хуьлу. ХӀара беттанаш ду уьш: Шаввал, Зулкъаъда, Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де. Амма Ӏумрат кхочушдан мега шеран муьлххачу а хенахь, хьаж дихкина волчунна и хьаж кхочушдина валлалц долу денош доцург. Хьукманаш тидаме лаьцча, хьаж дарна юкъадогӀу Ӏарафатехь сацар, Муздалифатехь, Минахь буьйса яккхар, цунна иштта юкъадогӀу тӀулгаш кхийсар. Амма Ӏумратана юкъа ца догӀу вай дагардинчух хӀумма а. Ткъа Ӏумратан белхаш ду: ният, тӀаваф, саӀю, корта башар я месаш яцъяр. Иштта массо а Ӏеламнехан барт хилла хьаж важиб хиларна тӀехь, амма Ӏумрат важиб хиларна тӀехь Ӏеламнах бекъабелла. Хьаж тӀедиллина йолу хан. Хьаж бусулба нахана фарз дина тӀедиллина пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀижрат дина уьссалгӀачу шарахь. Шина шайхо Бухарис, Муслима далийна хьадис бахьана долуш. ХӀижрат дина уьссалгӀачу шарахь Ӏабдул-Къайсан тоба пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀееача, цара цуьнга элира, шаьш кхочушде аьлла Ӏумра дан дезачу белхех лаьцна шайна дийца аьлла. ТӀаккха цо элира: Делаца ийман дилла, ламаз дӀахӀоттаде, закат ло, марха кхаба, хӀонсах пхоьалгӀа дакъа дӀа а ло. Хьаж цул хьалха фарз дина хиллехьара, цаьрга дина долчу Ӏумранашна юкъахь хьахийна хир ма дара цо иза. Хьаж даран хьукма а, цуьнан далил а. Хьаж фарз ду бусулбанех барт хилла. Ислам динан арканех цхьа рукна а ю иза. Цуьнан далил Къуръан а, суннат а, ижмаӀ а ду. Къуръан чохь долу цуьнан далил Алу Ӏимран суратан аят ду. Боккъала а, нахана Ӏибадат дан уггаре хьалха доьгӀна цӀа Баккахь, Маккахь дерг ду. Ӏаламашна беркате а долуш, нийса некъ а болуш. Оцу цӀийнаца ю бакъ йолу билгалонаш, царех цхьаъ ИбрахӀима лаьттина меттиг а ю. Макки чу кхаьчнарг маьрша ву массо а зуламах. Нахана тӀехь важиб ду АллахӀан дуьхьа хьаж цӀа бахар, цига новкъа дӀасабаха ницкъ кхачахь. Некъ маьрша а белахь, могушалла а елахь, шена а цӀахь буьсучу шен доьзална а тоам беш кхача а белахь. Суннатехь долу далил Ибн Ӏумара, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцинарг ду. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Ислам бусалба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду. АллахӀ воцург кхин Дела вац, Мухьаммад цуьнан элча ву аьлла тоьшалла дарна а, ламаз хӀоттадарна а, закат даларна а, хьаьж цӀа вахарна а, Рамадан бутт кхабарна а. ИжмаӀ далил ду элира вай. Иза бохург кхузахь берриге а Ӏеламнех барт хилла бохург ду хьаж дар фарз хиларна тӀехь. Цара иза бахьана долуш хьукма а даьккхина, хьаж фарз дац бохуш волчо керстаналла дина аьлла, хӀунда аьлча иза фарз хилар Къуръанаца а, суннатаца а, ижмаӀаца а сецна долу дела. Ӏумрат дар хьукма а, цуьнан далил. Ткъа Ӏумрат хьаж санна фарз ду ШафиӀи дашна тӀе а доьгӀна, Дала къинхетам бойла цунах. Цо далил лаьцна оцу хьукмана тӀехь Къуръанаца а, суннатаца а. Къуръан чуьра далил Делан дош ду: «Далла кхочушде хьаж, Ӏумрат». Суннатехь долу далил пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дош ду. Ӏаишатера, Дела реза хуьлийла цунна, дуьйцу, цо элира аьлла: Ас элира: «Я РасулаллахӀ, зударшна тӀехь дуй джихад?» Цо элира: «Ду джихад, шегахь тӀом бар а доцуш, хьаж а, Ӏумрат а». Ӏаишата, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина: Ас элира: «ХӀай АллахӀан элча, гӀазот уггаре еза Ӏамал хета тхуна. ГӀазот дан ца деза оха а?» Цо элира: «ХӀан-хӀа, зударшна гӀазотал деза дерг дан ма-деззара дина долу хьаж ду». Массаза дан деза хьаж а, Ӏумрат а ницкъ кхочуш волчо. Ӏеламнехан барт хилла, хьаж я Ӏумрат важиб дац аьлла, ницкъ кхочуш волчунна цкъа беш я дахарехь. Амма цо нузар дахь, Далла чӀагӀо яхь, ша юха а дийр ду аьлла, тӀаккха чӀагӀо кхочушъяр тӀедужу цунна. Хьаж-Ӏумрат тӀаьхьататта мегар дуй шена иза важиб хиллачунна, я мелла а сиха кхочушдан деза цо иза? Везачу Дала къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀий мазхӀаб сецна хьаж-Ӏумрат дарехь сихвалар важиб дац аьлла. ТӀаьхьатеттина дича а кхочуш хир ду аьлла, хӀунда аьлча и шиъ кхочушдаран хан адама дерриге а дахар долу дела. Амма цхьа бехкам балийна, иза санна волу стаг я зуда тӀейогӀучу заманахь ша и шиъ кхочуш дийр ма ду аьлла, ойла чӀагӀъелла хила деза. Ткъа иза тӀаьхьататта мегаш делахь а, мелла а сиха кхочушдар суннат ду, деза а ду. Шаьш иза кхочуш ца дарца хуьлуш долчу къинах хьалхадахархьама. Сийлахь Дала ма аьлла: «Диканаш тӀехь къовса вовшашца». Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, массаза дина хьаж а, Ӏумрат а. Къатадат дуьйцу, ас Анасе элира аьлла: «Маса хьаж дина пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна?» Цо элира: «Цхьа хьаж а, диъ Ӏумрат а дина. Зул-КъаӀдат баттахь Ӏумрат, Хьудайбия олуш долу Ӏумрат, ша хьаж деш дина долу Ӏумрат, ЖиӀранат олу Ӏумрат, Хьунайн гӀазотан хӀонс йоькъучу хенахь хилла долу». Хьаж, Ӏумрат дарехь долу хьикмат. Дала лерина шен лаьшна цхьадолу белхаш уьш кхочушдар тӀедилларца, къаста а дина цаьрца доьзна долу хьукманаш, церан маслахьаташ билгалдеш, дуьненахь а, эхартахь а долу. Сийлахьчу Къуръано ишар йо, хьаж хьахочу хенахь, цуьнах нахана хуьлуш болу пайданаш, маслахьаташ билгалдарца. Веза Сийлахьчу Дала боху: «Цара шайна хир болчу пайданашна тоьшалла дан билгалчу гӀурбанан деношкахь АллахӀан цӀе хьахо а, Цо шайна деллачу хьайбанашх долчу бежанна тӀехь аша даа цуьнах, декъазчу пекъарна а даа де». Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цаьршинна, аьлла хӀокху аятан тафсир деш: уьш ша дуьненна а, эхартана а долу пайданаш ду. Эхартана долу пайданаш лекха сийлахь Дела реза хилар, амма дуьненахь болу пайданаш дегӀан болу пайданаш, гӀурбан урс хьакхар а, йохк-эцар лелор а. Ибн Ӏаббаса къамел вай ша-ша даьккхича дуккха а пайданаш гучубовлу, вай уьш Дала мукъалахь хӀинца хьахор бу. Хьалхарниг, бусулба нах цхьана меттехь гулбалар. Кху динан чӀагӀалла ма ю бусулба нах цхьаьна кхеташ хилар, церан уьйр-марзо хилар. Цу бахьаница Дала дина дуккха а долу Ӏибадаташ бусулба нах цхьаьна кхетарна тӀедоьгӀна. ХӀора дийнахь цхьана шахьарехь Ӏаш болу бусулба нах пхоьазза вовшах кхета фарз ламазна маьждигехь, иза жамаӀатехь дан. КӀирнах цкъа вовшах кхетар дина рузба ламаз тӀедилларца. Ткъа шарахь цкъа вовшах кхетар дина массо а дуьненан маьӀӀехь Ӏаш болчарна. Хьаж кхочушдеш бусулба нах гулло хьараман гонахь. ШозлагӀа пайда. Бакъдолу вежаралла дендар, иза билггала гучудаккхар. ХьаьжцӀа баьхкина нах башха-башха къомах хиларх я меттанаш башха хиларх, цхьана доӀанца, цхьана Деле кхойкхуш лаьтта уьш, цхьана къилбане бирзина а болуш. КхозлагӀниг, бусулба нах гулбар Маккина гонахь, ша бусулба динан малх схьакхетта меттиг хилла йолу, цуьнан нур массо а метте кхочуш, дӀаса а даьржина. БоьалгӀа пайда, бусулба нах цхьатерра хилар гучудаккхар ду цуьнгахь. Хьажой яккхий хӀусамаш чохь ца хуьлу, я еза тӀеюху хӀуманаш йоьхна а ца хуьлу, я кхин йолу наха шайца куралла еш йолу билгалонаш а ца хуьлу царна тӀехь. Ӏарафатехь, Минахь, тӀулгаш кхуьссучохь вехаш верг ца къаьста, къен верг ца къаьста. Эла а, гӀуллакхчо а цхьатерра ву цигахь. Цхьа са хуьлий дӀахӀутту массо а. Далла гергахь хилар хаало царна, Дела реза хиларна сатийсар хуьлу цаьргахь. Хьажа иштта дагадоуьйтуш ду дуккха а пайхамарийн а, элчанийн а хьелаш. ХӀора а меттиг хьажийн цӀахь йолу цхьацца баккхийчу динан хиламех йоьзна ю. Цул а сов, оцу меттигашкахь Ӏаш болчу къечу нахана чӀогӀа пайда а хуьлу. Хьаж дечу деношкахь цара йохк-эцар лелаяро я сагӀанаш царна дерриге а шарна кхачо еш. Иштта и хьаж бусулба дегӀ нийсачу хӀуманна тӀенисвеш ду. Цунна некъахалонаш йовзийтарца, дерриге а халкъ нисдо цо, нахана охьатаьӀна вовше гӀо дар Ӏамадо цо, сина кхетам ло цо, сагӀа даларна тӀехь сутара варца, Далла охьатаьӀна хиларца. Дуккха а пайданаш бина Дала бусулба нахана хьаж-Ӏумрат кхочушдарехь. Цу тӀехь вай тахана шуна леррина къамел дӀадерзадо. Дала къобалйойла шун Ӏамалш.